Número 7. Su nahual o regente es Xochipilli, príncipe florido. Su volátil precioso es la mariposa. Nombre náhuatl, Chicome. Nombre maya, Uk. Nombre quiche, Gucú. Nombre totonaca, Tujún. Nombre zapoteca, Gasi. Nombre mixteca, Isha. Nombre otomí, Yohto. El 7 representa la perfección, lo divino, los frutos y el sostenimiento. Potencia el aspecto positivo del signo al que acompaña y neutraliza el negativo. Su consejo es no dejar para mañana lo que se puede hacer hoy. El signo de cuchillo de pedernal es el decimoctavo de la veintena. Su nahual o regente es el pavo precioso. Se orienta al norte. Su elemento es el aire y su color el blanco. Su horario de máximo efecto es la medianoche. Su componente humano la mente. Nombre náhuatl tecpatl. Nombre maya etznap. Nombre quiché tijash. Nombre totonaca tzitzna. Nombre zapoteca Opa, nombre mixteca Kusi, nombre otomí Bujoa. El signo de pedernal representa la conciencia y la capacidad de discernir, también el derecho a no estar de acuerdo con los demás si nuestra conciencia nos dice otra cosa. En nuestra historia personal, el pedernal simboliza los errores que hemos cometido, el sufrimiento resultante y las lecciones aprendidas. Los días en los que rige Pedernal son buenos para cultivar nuestras relaciones, olvidar rencores, perdonar agravios y visitar amigos y parientes. En estos días nacen personas valientes, autorizadas, capaces, saludables, fuertes, rectas y con sentido común, grandes cultivadores de su conciencia, enemigas del mal, y dispuestas a trabajar intensamente y a sacrificarse por un objetivo o por el bienestar de los demás. Un signo de dirigentes, médicos, psicólogos y consejeros. En el aspecto negativo, los pedernales tienden a provocar y a meterse en discusiones y conflictos innecesarios, lo que desgasta su energía. Se dice que producen pocos hijos físicos, pero son fecundos en el sentido espiritual. Consejo tolteca Desarrolla una actividad artística, disfruta la vida, aprende a vivir con los demás, a reírte y a perdonar. No cedas a la amargura o a la frustración, ni te apegues al fruto de tus obras.